Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le gratin-agi-nni, yetteffeɣ-d d aẓidan, yernu ur yeḥwaǧ ara aṭas n lweqt. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur yabonnin ara ɣer la chaîne, ad yabonni, ad yepartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d la cocotte, xemmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, rniɣ-as ciṭuḥ n wudi. Dagi rniɣ-as ayaziḍ. Tzemremt ad t-id-txedmemt akkenni s tedmert-nni uyaziḍ, le blanc de poulet. Dagi gezmeɣ-as tibṣelt akkenni tettwalim, d tamecṭuḥt, rniɣ-as tlata tfednin n ticcert. Et en même temps ḥekmemt i lgaz. Les épices, xemmeɣ-as curcuma, ifelfel aberkan, lmelḥ akked ciṭuḥ n lqerfa. Dagi ad teqlumt mliḥ, ilaq ad yeqlu bien lebṣel-nni arkulli. Dagi ad tmerqemt s waman yeḥman, akken i kent-id-qqareɣ kul brid, ad tmerqemt juste ad ikuvri kan uyaziḍ-nni, ur s-tettḥawalemt ara aṭas n la sauce. Ɣelqeɣ la cocotte, ad t-ǧǧeɣ akken 10 ar 15 n dqayeq. Ayaziḍ akken teẓram ur yettɛeṭṭil ara, yettewway. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, xemmeɣ-as ciṭuḥ n wudi, dagi qliɣ-d ciṭuḥ tirɣlin neɣ les champignons. Rniɣ-asent azemmur, gezmeɣ-t akkagini d imdewwer, rniɣ-as ifelfel aberkan, lmelḥ, ad teǧǧemt ad yeqlu ciṭuḥ. Dagini ad nɛeddi ad nexdem la sauce béchamel. Dagini ṭṭfeɣ-d à peu près, on va dire, 50 grammes n wudi, 50 grammes n lfarina. Dagini ilaq ad terǧumt alamma yefsi wudi-nni, mi yefsi ad s-ternumt lfarina-nni. Ilaq ad tessewwemt lfarina, dagi rniɣ-as ciṭuḥ n wudi akked ciṭuḥ n lfarina taɣenǧawt tis tlata, i wakken ad d-ḥawleɣ ciṭuḥ la sauce. Nniɣ-d dagi ad tesmiremt ciṭiṭuḥ kan, i wakken ur kent-id-ixeddem ara akken d les grumeaux. Ha-t dagi ad tesmarimt ciṭuḥ ciṭuḥ uyefki, et en même temps ad tergwimt. Ha-t akka i twalam, alamma d ayen sseksent les grumeaux-nni, ad s-ternumt daɣen ayefki. Kan akken kan, ur smarimt ara ɣef tikkelt ayefki. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan akked lmelḥ, semḥut-iyi, c'est un mélange de poivre noir et du sel. Ha-t-ay dagini kkseɣ-d ayaziḍ-nni daxel la sauce-nni. Dagi ad ddmeɣ deg la sauce-nni ad tt-id-rnuɣ la sauce béchamel, tettak-as-id yiwet la sauce am newt-iyi, tetteffeɣ-d d taẓidant. Ha-t-an akka i twalam. Ha-t-ay la sauce-nni yewwa deg-s lpuli, en plus llan akk daxel les épices. Nniɣ tetteffeɣ-d la sauce-agi-nni d taẓidant. Dagini sewweɣ-d ciṭuḥ lbaṭaṭa, les frites. Kkseɣ-as akk zzit-nni irkelli, serseɣ-tt sufella le papier absorbant. Ara smareɣ-tt-id dagini ɣer daxel le plat ara nerr ar lfur. Dagi rniɣ-as-id les champignons-nni neɣ tirɣlin akked d uzemmur-nni akken ad neqla ciṭuḥ daxel n wudi. Dagini akken i twalam ayaziḍ-nni, seftuteɣ-t akk akkagini. Kkseɣ-as irkelli iɣsan-nni. Tzemrem ad t-id-txemmem s tedmert uyaziḍ. Neɣ akkagi yiwet tmeṣṣaṭ uyaziḍ ad txemmemt akkagini le plat i warraw-nkent, semḥut-iyi. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad smireɣ akk sufella la sauce-nni. Nniɣ-d la sauce-agi tettak-as le goût, Allah ibarek, yetteffeɣ-d d aẓidan le gratin-agi. Ha-t-ay ur teḥwaǧemt ad s-terremt le fromage, ur teḥwaǧemt. Akkagi tura ad terremt ar lfur akkenni waḥed, on va dire 15 minutes à 200 degrés. Mi twalam sufella yuɣal d azeggaɣ, d ayen yewwa. Ha-t-an amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d nniɣ-d d aẓidan. Ha-t-ay. Ma tebɣam ad s-teǧǧem aṭas la sauce, ḥawlet-as la sauce béchamel. Ha-t-ay dagi yeffeɣ-d, nniɣ-d d aẓidan, yeffeɣ-d mačči d akiwan. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-nni, zuzrewt-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.